Don't make me pull up with that. Shiva 45 degree turn panda. Anti-clockwise. Anti-clockwise? Divya, don't worry. I will take everything, okay? நம்மட்டு நரிய பேசணும். இன்னும் யாரும் எதுவும் செய்ய முடியாது. நாருக்கு பயப்படாத, okay? நம்ம கூட காதல் உள்ளவங்களா கண்டிப்பா நேச்சுரல் செய்யணும்னு சொன்ன. அதான் இப்ப நேச்சுரல் எனக்கு ஒண்ணு ஆகும். நம்ம கூட தேடி It's a small baby. Nih, satu buat cowok ya. Kalau emang mau dapetin cewek cantik mulus bening, modalin bang. Jangan dong. Nih buat lu, buat belasan cewek yang kemarin. Kalau udah dimodalin, lu bakal ngasih jatah gak? Hah? Monyet. Gini. Cowok yang ngomong belasan kemarin, lu udah bikin cantik, terus lu mau minta jatah, niat lu mau rusak apa mau ngejaga, hah? Anjing. Buat yang kemarin-kemarin, lu cewek butuh cowok, cowok butuh cewek, gak usah berantem, gue. Botak, pergi lo! Kayang sih aku masih aja! Gua udah strawberry mangga apel ya sama lo, sorry ga level! Pergi, jijik, udah jijik! Dila-dila ku aing di ewe, si monyet! Najis!